kuba hongera kuboneka umuntu bamugira umwizigirwa baramwizera mu engineer kugira ngo ayisubire muri ya soko nkuru ya Bujumbura wibaza yuko ari rihe banga iyo yarakoresheje kugira ngo bamwizere bo ibanga nyamukuru icambere Musi Fabrice yobona ino interview turagirana agaca avuga ati Egide nkeneye kumurokirita Egide yokwemera twovugana yora ubuhinga afise hama tukavugana janye n'ubuhinga bwacu nawe yo babibona nibaza ko twavuganye nico buza ko Malengo Business niyo mizero y'abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, ama bafle, ama tapi, eka n'ibindi mwokenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi y'ibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu. Byose twakure kuri 68 tuba tubikire. Malengo Business niwo muco wize ku barundi bose. Yo WhatsApp Bujumbura Burundi cho boy MC Jojo 257 Mr Swagga Mr Nyva Muhindo Swagga boy yes kwa kuningene niko biba bimeze iyo twaramutse tumeze neza tukihumeka umuka wabazima izo wajyandize zinuse ruraka tukaba tumeze neza turavuga ati kubera Imana byose biraza kugenda neza kubera Imana byose umunsi uraza kugenda neza ni nayo mpamvu tuje tuvyuka tugenda guhasoringa kugira ngo ibintu bandanye bigenda neza yes right now ndi mwijabe nagiye kugendera umuntu nigeze kugendera ahantu twigeze kugendera aha twaheruka bariko barabomora bakiriko barahatunganya inyubako bakiriko barayitunganya ni muri ya ntumbero nyene yo kugira ngo ibintu tubandanye dushigikira ibikorwa bibera mu gihugu iwacu muri ya ntumbero nyene yo gushikira abantu bariko barubaka igihugu ibintu bikabandanya bigenda neza muri ya ntumbero nyene yo kuba hafi abantu bashiramwe imitahe mu gihugu iwacu bagakoresha abantu benshi maze ibintu bikabandanya bigenda fresh yes mugumane nanje ariko imbere yuko mbandanye imbere yuko ngira ikindi kintu cyacu cyose nkoze make sure yuko wagize subscribe kuri Marengo Media make sure gukorana na Marengo Business idanaza ibintu bigiye bitandukanye ama speaker amatapi imashini ordinateur amakinga y'abana canke y'abantu bakuze ama frigo ibintu bigiye bitandukanye dukorera ngaha imbere y'isoko gatoyi ngaha kwa Mufizi muri etage igira kabiri muri hawe ikaze muri beshi yes behind the camera tuba turi kumwe na Kemo Classic iyo Kemo twende sasa ntabwo ziharura neza n'aba yari imbwa ibo mu musekirite mambo ni yaje boss umeze neza amakuru ya ndashima bakwita gute banyita Victory Victor yego cyane aho jejwi ahandi umusekirite yego hano rupango yego cyane watanguye kubakorera rya haraheze nk'indwi zibiri Victor ni ndavuka he amvuka imutambo nyene ni intara ya Bujumbura nyene yego cyagenze gute kugira ubone kano kazi kano kazi uyu muntu umuvyeyi yabaha mpande yiwe bari bazinanye uko nyene hama nawe aramutuma umukozi nanze shandaharonkera inyungu nanze shandahaza yego ubu ndi ngaha yego kubera iki wahisemo kuza gukora kano kazi kano kazi kubera nari ngize iminsi nyene ndi mu busomeri ngize nte nsa numva Imana iraciye inzira navuze ati kubera Imana ni nziza gutera imbere ko abantu ni vyiza kuko bisavyungura abantu benshi bakaronka ubuzi none hajya burya uhorora utaryamye jewe rimwe na rimwe kubera sinaze ngaha nkora ntari bwakore nari nigeze no kuza gukora ahandi hantu naho nyene rero twaryama dutevye urumva si ibintu byo kumenyera ni ibintu nari sanzwe nzi nyene yego cyane nicyaho ikintu witwaza kugira ngo abasuma nibaza ngaha baje kubatera uze kubivuna ikintu cya mbere ni Imana hama umuntu agasiramo intuze igitinyiro hama bakabona n'igihagararo cy'umuntu hama bagashobora gutinya kwinjira yego canke baje baguhaye akantuze akadawa hariya bibi wawe yaje guhaye akantuze bakita akantuze akavumbiko ibyo ntibikibaho wapi yego ndagushimire cyane namwe murakoze cyane ngana haheruka bataraza kuhatunganya je nitwa MC Jojo nkora ku kinyamakuru citwa Marengo Media okay ndagushimire cyane turaza gusubira asante sana sawa yes turabandanya mwabonye ahantu twaheruka batarahubaka hameze neza ibana
n'ahantu ha fresh haswe naswe ndabona intebe ndiko nabona muzee hano muzee kura tano tuganira nande muganira na Nshimirimana Dieudonné. Nshimirimana Dieudonné. Yego. Muri kino kibanza wewe uriko hakora iki ujejwe iki hano hano? Hano naje gusubiramo intebe zari zikenewe gusubirwamo kugira zinjire mu nzu zisa neza. Yego. Inzu nziza zinje mu nzu hasa neza. Yego. Bakwita gute? Nitwa Fundi Dieudonné. Yego. Fundi Dieudonné. Umufundi w'intebe akaze arenze. Yego. Bakunze b'Amarengo Media ukaba ufise intebe ushaka ko bagusubirira ukaba ufise intebe ukaba ushaka ko bagukorera arabe gusubiriramo Dieudonné bigasigara bimeze fresh. Biba bisa neza cyane. Ndagushimiye cyane Dieudonné. Merci murakoze nawe. Ucugenda kuri YouTube uza kutubona twitwa Marengo Media. Murakoze cyane. Kura tano Dieudonné. Twende sasa. Kameramani ndabizi ko utamenyereye ahantu hasa nk'uku. Ugende buke buke. Ni Buraya. Ni Buraya. Ni Buraya. Mwabo. Wabonye aha hose tuendelee sasa na huku bavuga ngo kirazira kugenda ahantu utadodoye niyaje boss mumeze neza safi engineer makuru yawe sawa turashaka kuganira gatoyi mu mahoro ndaguhereza ino mikro bimeze gute rero tumeze neza wari waraduhevye bana twaheruka ngaha kera ibyo tuko turubaka bana rero naheruka ndiko ndaraba none heraba ibintu bimeze fresh ibintu n'amaho nyubako ndabona yuzuye imeze neza n'abantu bamwe bariko barimutse barayibamo by the way hari abantu bagize subscribe mu nyuma yaho inyuma yaho nziye ngaha bo batakuzi tukoro tuganira nande muri kano kanya bo muko muganira na Egide mu chef de chantier no kuvuga chef de chantier n'umuntu aba ariko arakurikirana ibikorwa kuri tele tuba dufise umu engineer mukuru aduha ibiharuro cyane twerekeza ingene dukora zino nyubako muriko murabona hama twebwe tuba turi kuri tele abariko na cyane mwebwe mukurikirana ibikorwa ko ari namwe mubabwiye ati gira gutya dushira ku mugaragaro ibyo engineer aba yatuzaniye gukora twebwe rero Egide kugira ngo inyubako igere ngaha hantu igere kuri runo rwego ihagarare nk'uko imere neza nk'uko fresh ibihagaze mu mafaranga ngana gute kugira ngo abadiaspora bariko batwumviriza muri kano kanya bashobore kuja nkamwe bubake tumaze imisi tubona hariho umuntu yitwa Fabrice afise intuze company yitwa Ubaka Nation baraja hamwe ari beshi Marengo Media nayo ni rafisa abadiaspora batari bake bayikurikirana bashaka kuja hamwe bakavuga ati tugiye twubake amazu nkaya nk'umunani canke 10 nangahe mbega inzimwe inyubakwa imwe nkiyi nkawe nka Egide nk'umuntu yayubakishije ihagaze mu mafaranga ngana gute bo nitwo bivuga ko cyane birebire ibintu bigenda birahinduka uko twatanguye ibintu bigugwa siko bigugwa ariko ntimuragira evaluation none gusa iryo nibanga ry'akazi mu diaspora yo dukenera cyangwa ari we wese yo dukenera ngira ngo tuhaza gusika kanimero cyangwa bazobatuma tuganira neza ariko ntibivuna tuzobafasha vraiment mu buryo bushoboka ugerageje inyubako nk'iyi Kameme ugerageje kuraba ifoto urabona ko ari ugerageje kuraba ukaraba ndoke kuva mu gitangura kuyubakisha kuva mu gitangura mwe mwahembye abakozi byose amadepase yose mwagikoresheje ugacuraba nawe urabonye hari abapangayi batanguye kubamo guhera aho batanguriye kuberamo mu muhereza imyaka ingahe kugira ngo azobe yarose amafaranga yayubakishijemo amafaranga yubakishijemo bivana
kuko ari nk'inzu ashaka nko gupangisha canke ashaka kugira maison de passage biravana na shwa yiwe donc niwe amenya igiciro yishirako kugira ngo ashobore kurekipera amafaranga yayubakishijeko uretse ko n'abashaka kubaka amazu babamwo gusa badakeneye amahera yo kurekipera donc twebwe turubaka mugabo uburyo ubakisha bakeneye kuzogarura amahera yiwe ntabyo tumenye mugabo bivana n'igiciro aba yashize ku nzu yiwe mu buryo bwo gupangisha canke maison de passage Egide iyi nyubako yawe ingana gute ifise ivyumba bingahe irimwo ibintu bingana gute ko muri mega nini nibaza wewe wisobanurira bazi byose uko ingana itangaza ca mbere murayibona ingene ingana ni inzu nini cyane ariko ikaba iri mu kibanza gito duhereye hasi gerageze kumbwira hajya ariko nabonye umuntu hari yayi hajya kaya kazu nta kibiki kuvuga ngaha iyi nzu iri muri parcelle ya are zitatu rero kugira ngo uhashire inzingano uku ni bwa buhinga nyene atari bwa benshi hanyuma mwabonye kada kazu hajya naho umusekita azoba ariko arakorera hanyuma inzu n'amadepartement shika 5 hariho amazu y'amade chambre salon n'amazu ya chambre salon hakaba harimwo na parking aho munashaka gushira imiduga haba hariho amakwizine haba hariho aho kuzokwanikira bariko baramesa naho bamesurira aha nyene ndani yego kuvuga ni nyubako vraiment ikwije ibisabwa ku muntu akeneye kuba mu nzu imeze neza Egide wibaza yuko nakahe kabanga wohereza abandi bantu abafundi canke aba engineer muri rusangi narige dusanzwe tuzi hari abantu benshi bavuga ngo abafundi ngo nababeshi urumva abantu usanga bari hanze ugasanga barizeye abantu bagiye batandukanye nk'aba engineer canke abafundi ngo usanga bariko baratuma abandi bataronka ubuzi nakahe kajambo bobabwira abo bantu muri rusangi babuza abizigirwa babuze abantu boko batunganiriza ibikorwa bari ngaha mu Burundi kugira ngo ibikorwa byabo bimere neza icambere nukumenya ko abantu babizigirwa bakiriho hanyuma ico nobwira no hamagarira abafundi nkatwe aba engineer abantu batandukanye nuko icambere boshaka kubwizigirwa hanyuma bakakora ibintu byiza kuko iyo ukoze ikintu ciza hamwe ukagikorera ku mwanya mwiza ubuhejeje gushiraho clientele clientele izanwa no gukora ikintu ciza no gikora ku mwanya mwiza na cyane cyane yuko ibikorwa byiza ahantu biba birivugira biricira inzira biraguhana kandi kazi nuko warakoze inyubako nziza ibikorwa byiza byagenze neza ndiko ndabibona of course imwe na engineer wa ibikorwa byagenze neza na cyane cyane ejo ndashobora kubona mwateye imbere mugeze ku yindi ntambwe na cyane cyane ko ndyoherwa iterambere rya mugenzi wanje ari umurundi riba rigi wanje kubera ko ejo rose umudugu zo mpari lift cyane ndabirose nanje ndagoye lift yes Egide duherutse kubona hariho umu engineer baherutse kwizigira nyuma y'imyaka 11 yose irangiye baherutse kumwizigira isoko nziza ya Bujumbura nkuru yarahiye haheze imyaka 11 twese twarabibonye n'abantu namwe batabimenye n'abari bakira abana ico gihe bariko barakura inyuma y'iyo myaka yose duherutse kubona hongera kuboneka umuntu bamugira umwizigirwa baramwizera mu engineer kugira ngo ayisubire muri ya soko nkuru ya Bujumbura wibaza yuko ari rihe banga iyo yarakoresheje kugira ngo bamwizeye ibanga nyamukuru icambere kwabizi cya kabiri umuntu wese agira igihe cyangwa akagira ama connection akagenda rugururirwa imiryango ugasanga biramugururiye n'undi muryango munini rero nibaza ko ujya muntu Fabrice harimo kubimenya harimo no kuba ageze kugururirwa umuryango njaco gituma iyo umuntu ari ku gikorwa n'umwete no kubikunda yerekeza abona kure abona kuzokubaka ibintu binini ujya rero ari mu bageze mu gihe cyo kubaka ibintu binini kuko ari cyo gihe ariko
nk'uko umukuru w'igihugu akunda kubivuga yifuza ko abarundi canke abajene tuhaguruka tugateza imbere igihugu cacu na cyane cyane no kurya ariko atubera icitegererezo kandi natwe turi ku kivi kugira ngo twubake igihugu cacu gise neza nk'uko umukuru w'igihugu abidusaba hanyuma tuve no mu bushomeri kurya tubibwirwa umunwa wose nk'icyo ufungura n'umufukuro nk'icyo ubika kuko iyo turiko turakora ibikorwa nk'ibi biratuma abatari bake bashobora kubaho nibaza ko mwayibonye ubwa mbere tuba turubaka mwarabonye abantu batandukanye cyane cyane kabisa bararonka uburyo bwo kubaho iki rero ni mu ntumbero yo gutuma benshi bava mu bushomeri rero twovuga yuko ibanga no gukora cyane hamukukora niko ugururirwa imiryango hamukamenywa n'abandi bigatuma wubaka ibintu binini n'ibyo turiko turumva umugenzi wacu yego kabisa nka mwebwe nk'abantu bari muri ntuze muri domaine imwe nta kantu k'agashari mwaramugiriye canke k'akazigwa mwaramwumviye bo ivyo ngira byo bo barabandi ariko ku ruhande rwanje nta shari kuko nta akazi ndakabandanye ko ndiko ndagakora ntaco ndiko ndahagarika ahubwo nzokomeza gukora kugira ngo dushike no kubiruta ibyo turiko ku ruhande rwacu nta shari ahubwo n'iterambere ni umunezero kuronka abantu bashobora gukora ibintu nk'abijya kugira ngo bifashe bica biduha kuraje ahubwo biha kuraje n'ababa bari inyuma iyo ubonye abantu nk'abajya ku ruhande rwanje biduha kuraje byo kubandanya dukora tubona yuko gushika kure bishoboka uno musi Fabrice yobona ino interview turiko turagirana agaca avuga ati Egide nkeneye kumurokirita Egide yokwemera twovugana yora ubuhinga afise hama tukavugana bijanye n'ubuhinga bwacu nawe yo babibona nibaza ko twavuganye nico buza ko dukorana yego Egide mwarakoze igikorwa ciza kiraboneka kirahagaze kandi kiri ahantu abantu bose baca bariko baratembera twizere yuko mwara hose ahandi mukorera muri kino gihe abandi bantu baba barasubiye kubagomwa kugira ngo mukorane ego mubeshe twebwe nubwo byishira bitariko biraboneka ku marezo sociaux urabona ko abantu bamenye ibintu baravye ku marezo sociaux ko umuntu ariko arakora ibintu ariko turashobora kuba turiko turakora aha hariho n'ahandi ariko harakorwa ni ukuvuga ngo gihe mwabona turiko turubaka ibi hariho n'ahandi mwari ariko birubakwa ni ukuvuga n'ubu tuvugana hari yandi mashantier bariko barubaka byumvikana ko turi ku kivi na cyane cyane ko nzohagera jewe namahoro menshi asante sana Egide iyo bakugize umwizigirwa ni kihe kintu ca mbere nawe uhora ucukora kugira ngo ubwo bwizigirwa bw'uwo muntu yakwizigiye ntubutakaze ikintu ca mbere gikomeye ni gukorana umwete no gukora ku gihe mwavuganye hama mbere ukanagerageza guhereza imbere y'igihe hama ikindi nakivuze si ukwihuta gusa hariho kwihuta no gukora ibintu byiza donc iyo umuntu akwizeye ushira kumukorera ibintu byiza yego hama ukabimukorera mu gihe mwavuganye nuko rero twebwe tubigenza nico gituma dushobora kuba turiko twubaka ngaha kubera engineer wacu baba bamuzi uburyo abikora hama gacha duza n'izindi nzu nuko hajya wavuze akantu k'umwanya iyi nyubako twizeye ko yatwaye ikiringo kingana gute iyi nyubakwa yatwaye ikiringo c'umwaka n'amezi 3 umwaka n'amezi 3 ugerageje kuraba wararengeje ko canke wahejeje ku mwanya mwarangije ku mwanya twahejeje imbere y'umwanya kuko nyubakwa nk'iyi kuyubaka ikiringo kingana gutyo hari abantu biteba mwatwebwe ku mwanya twakoreye ko ku mwanya mwiza cyane yego na cyane cyane Egide nizahe ntambamyi mwagiye murahura nazo guhera hasi kugera hejuru muri ino nyubako
guhera mutanguye mutinda murarangiza. intambamyi mu gikorwa ntizibura nk'iki ariko narabikubwiye ubwa mbere Yego. iyo haje intambamyi ntiziguca intege ahubwo zigutera guca ukora cyane kugira ngo ibintu bibandanye. Twebwe ngaho intambamyi twahuye nayo uko ibikoresho byashobora guteba canke bikazimba uburyo uba wateguye ugasanga sibwo buza gukora bigaca bisaba ko ubanza kwegeranya ayandi mafaranga na cyane cyane ko ibitoro byaraduze biragira ante mubibona intambamyi ya mbere niyo nyene byaca bituma wongera kwegeranya uburyo ukarindira igitoro ukarindira bitandukanye bo ibyo rero byadushikiye mugabo ntibyaduciye intege nababwiye byaduteye kubandanya dukora mu buryo dushoboye ari naco gituma mu nyubako twashoboye kuyirangiza yego na cyane cyane Egide biramaze gushika ukaronderwa n'umuntu kugira ngo mukorane kino gikorwa ndene mumaze gukorana akaguhemukira mu buryo canke ubundi bugiye butandukanye bwa mu buryo bw'amafaranga bwa mu buryo canke bw'amasezerano mwe mwasezeranye ko usanga araguhemukiye mbega ico gihe cyitwara mu buryo bo je nababwiye ko ku ruhande rwanje cyumba ndiko nkurikirana ibikorwa biri kuri tere gatwafise umu engineer aba yavuganye n'umukiriya ni ukuvuga rero iyo bishitse hagaro n'intambamye yo guhemukirwa cyambere no kwihanga icya kabiri mahera nkaya wakoreye nkuko bibayaheba ari uburyo bacamwe kugira ngo bashobore kugaruza agashahara bakoreye namwe muravyumva ko atabokoreye niko bimeze wavuze ngo hari undi muntu barondera bivuze ngo hashitse nk'umuntu agashikishikira ku ishantiye akarondera Egide hari undi muntu acamo orienta ko canke nawe murashobora kudiringa endene ukaza nka muri timu yawe mukavugana uwo aje turavugana kuko nuko bavuganye na engineer mugabo birasaba ko dutangura ibikorwa cyangwa ko tuba twavuganye dutegereza kuvugana na engineer kuko nawe bitegereza guciwe kugira ngo nyoko nk'iyubake birasaba guca mu bantu bose bakenewe ya nuko Egide nk'umuntu akurikirana ibikorwa kuri tere witeguye gukurikirana ibikorwa binini byagutse kuri tere ryari bo n'ubu nyene twabikurikira kuko tayifisiye shobozi biroroshe ko nakubwiye gukurikirana ibikorwa byagutse suku ubibona biri ngaho nakubwiye nkuko turiko turubaka ngaha hari handi ariko harubakwa naho ndi ngaha wumve ko ndiko ndakurikirana n'ibindi kuko amatelefone arakora amafoto arakora amavideo arakora biroroshe cane gukurikirana ibikorwa byinshi byumvikana ngo n'ubundi ngaha ndiko ndabikurikirana bitari bike na cyane cyane Egide nakaye kantu wobwira abantu bafise amafaranga bicarikanye muri kano kanya mu gisata murimo kugira ngo bayazane mwayo mafaranga bayashiremo beinvestise and then ayo mafaranga azobyara yandi mafaranga menshi cyambere amafaranga uko yicarika ntaco yunguka uretse ko gumuyabona uko nyene mugabo ni vyiza ko iyo amafaranga uyafise ukamenya aho yerekeza kugira ngo avyara yandi je nibaza ko uwo bariko aradukurikirana iyo bayafise hama yifuza ko kubaka ibintu ko nubwo tuko turubaka ibi hari ibintu byinshi umuntu ajamo vyunguka turakenera ibikoresho bikora hano urumva nk'umuntu w'umudandaza ashaka kudandaza ibikoresho nk'ibi arunguka nibaza ko uba yafise yo turondera tukavugana ingene aya mafaranga yicaye ashobora kuzana umusaruro ku ruhande rwacu twese nuko Egide
turiko turarangiza ndazi ufise ibikorwa byinshi riba riba ko ryo gukorana namwe kubera ko mwe mu mufise abantu benshi mutunganiriza mu mufise abakozi benshi amasaha yo gufungura ariko aregereza mushobora kuba mugomba mugende kubahereza amafaranga yo gufungura mu mufise byinshi byo gutunganya muri rusange Egide nk'umuntu amenyereye ibintu byo kubakisha nk'umuntu amenyereye gukurikirana ibintu akeshi kuri tele byo kubakisha bishitse ukagenda ku isoko umunsi ugasanga ibintu byazimbye ntibimeze nk'uko byari bimeze ibiciro biri hejuru kandi mwamaze gupatana n'umubosi ugaca usanga amafaranga mwapataniye muri ico gikorwa mugerageje kuraba ibintu uko biko birazimba ugasanga amafaranga ntazokwira muca muvyitwara mu gute bo icambere akazi wariyemeje kugakora icambere twe tugendera ko ntugaheba ntuhagarika akazi kubera situation kanaka canke ivyo nyene mutubwiye ko biba bimeze twebwe umukiriya wacu aba ari umugenzi ace yitwa umugenzi iyo rero ari ikibazo kibaye turavugana avati nihaba ikibazo tuzovugana nihagiri tuzoguma tuganira tuvugana ingene tuko turakora akazi na cyane cyane iyo rero bishitse muri bwa bucuti twa tumaze gushiraho turaganira hamigishoboka ko dukora bivanye n'ibintu byahindutse bivuye mu biganiro nico uca dukorerako mugaba kenshi ibintu bihindutse turayaga tugasanga twabihurijeko na cyane cyane ko nawe abakeneye kwinzu tuyubaka tukayimuhereza hanyuma urumva guhagarika akazi natwe ntacu tuba turiko turerekana dusubira kuganira kandi tuba duhuza kuko aba ari inshuti ivyo tuba duhurije ko turabikora kimwe gusa ikintu cyo guhagarika akazi wagatanguye twebwe ntitubikora kabisa. Egide ababosi abafise inoti abanyamitahe abakurikirana Amarengo Media nakakana wabwira muri rusangi tuca turangiza abanyamitahe abantu bifuza gutera imbere bariko baradukurikirana no batera kamo icambere kuja hamwe kuko umutwe umwe niwegira inama umwe wese mu buryo afise cyangwa mu byashoboye hari abantu usanga bafise babuze amafaranga ugasanga bafise ubwenge haba bafise ubwenge bafise amafaranga abafise ubwenge ugasanga bakeneye abanyamafaranga je no tumirira abanyamitahe abanyamafaranga abantu batandukanye kugerageza kuronderana kugira ngo dutezanye imbere igikurikira igihugu cacu gitera imbere kuko iyo abantu bagiye hamwe bonye n'ubwabo bagatera imbere imiryango yabo igatera imbere igihugu kiba giteye imbere nabikubwiye twebwe twubaka hano dukoresha abantu benshi turaba rero barya abantu dukoresha mwabonye n'abandi mutabona cyangwa muravye ku yandi mashantier urabona ko ari imiryango minini ni imiryango minini kandi kiba ari ikintu ciza kugira ngo imiryango nk'iyo rero ishoboye kubaho ikumva kuri kiratera imbere igihugu kiba giteye imbere iyo rero abantu nk'abo bagiye hamwe bagakora ikintu gituma abandi batera imbere igihugu kiba giteye imbere no batumirira rero ntihagire umuntu yibana canke yikorana ni turonderane dushobore gutezanya imbere hanyuma duteze imbere igihugu cacu n'imiryango yacu nuko nico no batumirira Egide ndagushimire cyane murakoze cyane Marengo TV Marengo Media mugize neza mwarabonye aho twatanguriye twaratanguranye kuri iyi nyubakwa nizere yuko no mu bindi bikorwa nzoza kubagendera ibintu bigende neza donc umuntu yarakakora igikorwa ciza twaratahuye yuko dutegereza kumushigikira kugira ibintu bibandanye bigenda neza n'abakunzi ba Marengo Media uko bafise igikorwa ciza uri kurakora twandikire tujya dutera twatibutse maze ibintu bibandanye bigenda fresh yes nuko bimeze ukeneye uko nuze Egide ibo mukurikirana ibintu na timu yiwe muri ko murabona ariko bakora ibikorwa byiza bimeze neza iyo nyandikira hariya muri inbox hariya muri commentaire uze gushira iyi nimero
tuje tuganira cyenda guhuza nande na Ejide ibintu bice bibana bigenda fresh akanimero gatere muri commentaire ariko uze kubanza kugira subscribe kuri Marengo Media. Ndabashimire cyane mwebwe mwese bivanye naho muherereye, haraba mu gitondo, haraba ku murango, mugira aho muba muwahwe. Hasta la vista, ciao ciao.